Tro'r merched yw fan hyn yn adran y defaid Balwen ym mhencampwriaeth benywaidd Tanya Evans. Tair yn y ras. Maen nhw yn edrych arnyn nhw yn fanwl iawn y beirniad a fi'n credu falle bydd gyda ni ganlyniad yn go gloi yma. Mae'n siarad ar stiwardiad nawr. Mae'n bwysig cael bod pen benywaidd gyda'r rhai menyw, dim cyrn a chwad, ond mae'n edrych fel bod e wedi wneud i ddewis. Mae'n odi. Chi'n cytuno ti o Hughes? Llon gyferchiadau, Meinir? Na, yndw dwi'n cytuno. Mae'n ddafad smart, mae'n flashy, mae'n switched on, yndi, mae'n ddafad smart. Iawn. Mlaen ni i siarad am mam, de, fe? Llon gwerchiadau. Diolch yn fawr iawn. Well, excitement i gael champion. Ydy, les iawn. A mae'r bryd wedi bod gyda ni am flynyddoedd? Ydy, mae wedi bod yn nifer o tîm fabi. Gyda ni dwy o'n fenw, bydd Meinir fan hyn yn fabi, a maen nhw wedi bod gyda ni oddi arni. A David Meinir un nhw, a fi sy'n goffod neud nhw heddi. Fi'n talu fi'n dda. Gobeithio bod ti, achos mae cyno arno ti heno. Diolch yn fawr iawn.